Ayera kaba nos a splika bo ku di un palabrashon entre Setar i Fundashon Músika, kual ku ta limitá nos pa presentá imágennan di e festival di Kaiso i Soca Monarch. Dual den Karnaval lo sigui presentá temanan i otro aspektonan di karnaval, e fiesta di kolor pluma, glitter i músika. Desafortunadamente e aspekto musikal aki nos no ta permití pa kubri den e próksimo dianan. Nos protesta energétiko kontra e palabrashonnan ku ta stroba nos di hasi raportahe pa notisia a pone tambe ku e entrevistanan resiente no a bai den aire. Nos diskulpa na eksponentenan musikal i intérpretenan di soka i kalipso pa e situashon aki. Nos diskulpa tambe na esnan ku a spera di mira un kobertura ku kontenido i grasia di Kaiso i Soka Monarch Festival. E palabrashon ku nos a menshoná ta limitá nos pa filma e festival i no ta permití hasi relatonan notisioso di e evento.